So, hier hinten wollen wir hin, denn, ja, da sollen wir den Eingang erkunden. Die 3 Relaisstationen haben mich da hingeführt, nachdem sie aktiviert wurden. Und dann fahren wir da mal, düsen wir da mal hin. Ja, ja, ja. Hui! Hat ihm jetzt nicht allzu sehr geschadet. Na, das schauen wir uns mal kurz an. Wenn wir schon mal hier sind, dann schauen wir uns das auch kurz an. Vielleicht lässt sich noch was finden. Da ist zumindest noch eine Box. Auch hier halb versunken, die Station. Okay. Das darf man nicht. Aber ich fürchte, mehr ist es hier nicht. Ah, doch. Hier ist noch was. Und wieder was gescannt. Scheiße, ich sollte länger drauf gucken. Damit ihr im Zweifelsfall raufschauen könnt, was es ist. Ich sag mal so, wenn es wirklich was Wichtiges ist, dann sagen sie schon was dazu. Also man muss jetzt diesen Spielzeit verlängernden System nicht komplett auf den Leim gehen. Sagte er, während er noch irgendwelche Ressourcen einsammelte. Und wie nennt man sowas? Depp. Looks like the cat got here before us. Gar nicht so wenig, was man hier teilweise findet. Underground too? Let's see. It's opening up. I see a door. Come on! Und ich Depp guck natürlich in die falsche Richtung. Ich bin so doof. Bin so, also wirklich, ich bin so blöd. Wahnsinn. Forming a bridge. Let's find out how solid it is. Das war cool. Ist das Pibi? Ja. Danke fürs Spielen. Ach, okay. Oh, Entschuldigung. Hoffentlich hat die Demo Ihnen Spaß gemacht, um Ihr Abenteuer in Andromeda fortzusetzen. Kaufen Sie einfach die Vollversion des Spiels. Ihre Fortschritte werden automatisch übernommen und natürlich können Sie die Welt auch noch weiter erforschen, bis Ihr Demozugang endet.
Aha, hier darf ich also nicht weiter. Dann geben wir mal den... Machen wir mal Folgendes. Dann geben wir jetzt mal den Mordauftrag ab und schauen mal, ob man da jetzt schon irgendwas mit anfangen kann. Was da noch so passiert. Dann brauche ich jetzt nicht raustappen, um die Vollversion zu aktivieren. Dann ist ja aber nur ein kleiner Teil von iOS mit dabei. Ich hätte gedacht, das ist der ganze Planet oder so. Aber das wäre auch krass. Leaving Atmo. All clear. Könnte ich theoretisch auch mal kurz in Multiplayer reinschauen. Koop-Modus. Cora wanted to check in with you. Ja, oder wir sprechen mal mit den Leuten. Wir haben ja noch gar nicht mit den Kollegen gesprochen. Ah, Pathfinder. It's so wonderful to meet you. I'm Dr. Suvi Anwar, assigned to act as liaison between your crew and the Nexus science team. What do you mean, liaison? Are you going to tell on me? Of course not. Not interested in politics. I advise only on the science. I've studied all the planetary scans. I've even had some hands-on experience with Helios soil samples. If you want, I'll send you my analysis on the native bacteria and microfauna. 60 pages. That's a lot of pages. About dirt. Oh, you don't have to be kind. I know it's barely more than a summary. Anyway, I've waited months to get out there to see Helios. It's why I joined the initiative. The Milky Way was just a corner of a vast universe, a corner of a tiny corner. We're the ones who got to step out of that corner. It's incredible. The first time I handled a Prothean artifact, I was hooked. It was so alien. I just knew there's more out there, and I want to see all of it. I totally know what you mean. So will you be joining us on missions? Oh, that's funny. Me, out there, with the guns and the danger and everything. Man könnte mit der rumflirten, aber so geil finde ich die But nicht. don't you want to experience everything firsthand? I know I'd want to. Oh, absolutely. But I know my strengths. Trust me, I'm far more useful to you in the laboratory. Anyway, I've just received some instructions from the science team, and I really should go over them. Later, then. How's it going? I take it you work closely with the Nexus science team? I try to keep in contact with them. We discuss anything and everything we discover out here. After all, many brains are better than one, and Dr. Aridana is worth 2 or 3 at least. I work best when I have other people to bounce ideas off of. I'm still fuzzy about how we managed to see Andromeda all the way from home. It confused me too. I mean, the light lag would have made any data 2 million years out of date. So I asked Dr. Aridana, and she told me, well, it wasn't her tech that did it. It was the Geths. You're kidding. Those killer robots we had in the Milky Way? Those exact ones. The initiative obtained data from an array in deep space, a Geth construct. According to Aridana, the Geth rebuilt a mass relay and turned the approach corridor into an FTL sensor. FTL sensor. So a faster-than-light telescope? They could survey Andromeda as it was? Not exactly, but it cut down the lag by enough. We don't know why the Geth were interested in observing beyond the galaxy, though. Maybe we'll never know. Did my dad know about this? Why didn't he tell me? It's possible he didn't know. The Geth are isolationist and hostile. Using the info, even obtaining it in the first place, probably crossed a lot of boundaries. Moment. Sie hat diese Frage vorher noch nie gestellt und die Wissenschaftlerin an Bord, die weiß das aber und es war ja offensichtlich frei zugängliche Information. Warum hat sie das nicht einfach vorher mal gefragt? Das ist doch so eine der ersten Fragen. Naja, stellen wir mal nicht zu viele Fragen. How long have you been awake in Helios? Not as long as some. Missed the entire mess of the uprising, thank heaven. I was defrosted to replace an exiled member of the team. Not that there was much science to do for the longest time. So what did you do? Helped wherever I could. Made plans for science we would eventually do. Spent some time on an investigation.
Figuring out how long the food would last if the worst happened. Who's essential, who's not, who gets what. I don't want to do that again. I'm so sorry. I can't believe you had to do that. With no arcs, no pathfinders, we had to plan for the worst. What do you know about the Scourge? We established that it's artificial. Someone put it there. Or they did something that caused its creation. We don't know why. That's still a mystery. I should get back to things. Sounds good. E-Mail-Terminal. Was hier? Die McCoy-Brüder. An Ryder von Nigel McCoy. Lieber Pathfinder Ryder, mein Bruder Dash war mein bester Freund. Es schmerzt mich noch immer, dass er fort ist und wir nicht wie erhofft hier in Andromeda eine gemeinsame Zukunft aufbauen können. Aber zu wissen, dass unsere Familienanhänger vereint sind, tut meinem Herzen gut. Wenn meine Frau und ich uns hier niederlassen und eine Familie gründen, wird unser erstgeborenes Kind den Namen meines Bruders tragen. Und hoffentlich wird er oder sie mein neuer bester Freund werden. Mit aufrichtigen Wünschen begleiten sie und ihr Team Nigel. Ist Dash obwohl Dash geht eigentlich auch als Frauenvorname, oder? Wird auch Dash McCoy? Obwohl Dash ist schon sehr männlich. Naja, wer weiß. Wir sind in der Zukunft, da geht alles. Also, ja. Also, vielleicht heißt die Tochter von Nigel dann Dash McCoy. Mal sehen. Mein Aufsatz an Ryder von Suvi. Liebe Ryder, ich habe meinen Aufsatz über Helios Erde angehängt, falls Sie noch eine leichte Bettlektüre suchen. Ich muss noch einmal erwähnen, was für eine große Ehre es ist, hier zu sein. Servernachricht. Die angehängte Helios wurde als Spam eingestuft und in die Quarantäne verschoben. Ja, geil! Kann man gar nicht lesen, das Ding. Das ist Spam. Spam brauchen wir nicht. Und es ist tatsächlich auch gar nicht irgendwie im Papierkorb oder so. Man kann da nicht drauf zugreifen. Da waren sie wieder faul und wollten nicht schreiben hier. Ja? Glad you stopped by. You'll pardon me if I keep an eye on our vector? That's probably smart. Roger, Vector. Nothing like being on the bridge of your very own ship, is there? I could stand here and drink in that view all day. When I was test piloting the ship back home, I often did. Of course, it took a whole team to build the Tempest. I was the only one to come to Helios, though. Why did you? What can I say? We poured our hearts into a ship that wouldn't realize her potential until Andromeda. I could have stood on the shore and waved goodbye, or took the leap to see how it all turned out. I get it, like leaving a good story half finished. The team liked that one of us was going. It felt right after all we went through. I remember Serena debugging line 2281 over and over, chewing that green pencil. Tion and O'Connell arguing equations, tapping on the console, 3 drips of coffee on the corner. You remember all that? Oh, yes. Solarians have photographic memories, and apparently mine's unusually sharp. Like my past is still happening. Though I suppose with the Solarian arc missing, you might not get many chances to compare. Did you hear anything about the Ark back on the Nexus? Not a peep. Isn't that strange? You'd think there'd be something. Not that I dislike your company, but it's lonely without other Solarians. Don't sweat it. We'll bring the Solarians home. Of course we will. I just have to be patient, that's all. I should get back to it, but thank you. I was afraid the Tempest would be mothballed after we lost your father. We built her for this. She deserves to be in a Pathfinder's hands. Please, come by any time. What can I do for you? Ah, er hat doch viel mehr. Geschichten über die Tempest. If you helped to build the Tempest, you must know plenty about her. Just about everything. By memory. It was quite the effort to get her working. The initiative needed absolutely up-to-date technology, which we all had to coordinate, and some of it was rather tricky to acquire. Acquire? Buy. Legally and above board, of course. Yes. Sadly, the other Pathfinder vessels were lost when the Scourge hit the Nexus. The Tempest is truly unique. You know, I haven't actually met many Solarians. Careful. Depending who you ask, we're conniving spies, genius researchers, or meddling scientists. We have to pack a lot of living into 40-odd years. Everything gets accelerated,
Lines blur. I just hope we don't repeat our old mistakes out here. I'll let you concentrate. You know where I'll be. Und ich dachte, ich hätte nicht mehr genug zu tun, wenn jetzt hier das Gebiet schon vorbei ist. Oh, das ist neu. Ach, das ist die Schleuse raus, okay. Kann man aber nicht nochmal scannen? Das ist auch noch eine Schleuse. Nee. Ausstattungsstation, dann schauen wir doch mal. Kann man das hier vielleicht einfärben? Nein, kann man nicht. Ihr wisst, wo man die Rüstung einfärben kann, dann by all means, please let me know. Dann können wir wahrscheinlich mit allen nochmal reden. So, was haben wir hier? Kiosk An- und Verkauf. Hier kann man alles noch kaufen. Was ist das, ein Granatwerfer, oder? Ah ne, ist die Schrotflinte mit dem Magazin. Trommelmagazin. Das ist Brandmunition. Hier gibt es Ressourcen. Oh, was ist das denn? Schuppenfasern. Aha. Einsatzteam-Missionen. So, 2 Einsatzteams habe ich. Ich habe ein bisschen auf der Handy-App noch Mission Funds. Immer mal wieder irgendwie Teams geschickt, so ganz geschnallt, was das nur alles bringt, habe ich nicht. Aber ich habe hier Belohnung bekommen. Schau mal eine an. Belohnung abholen. Wir haben soeben ein Objekt aufgehoben. Es wurde zu ihrem Inventar hinzugefügt. Credits. Was weiß ich? Credits. Hier an Ressourcen. Das ist jetzt nicht wirklich viel, aber mein Gott. Man hat, das hat man. Und sieht es nicht einfach auch immer schön aus, wenn man hier einfach irgendwelche Boxen aufmachen und die Zahlen da an der Seite hochpushen. Das ist doch herrlich. Kommt das System gar nicht hinterher, anzuzeigen, was ich da gefunden habe, oder wie? Aber. Credits, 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 Credits. Hier, Forschungsdatenbox. Videos FD. Schickt FD. Und Milchstraße Das ist ja geil, wenn ich das jetzt... Ich will das ja eh recht langsam spielen. Kann ich einfach im Büro immer die Typen auf Missionen schicken und krieg dann halt so nach und nach meinen Krempel. Oh, hier. Sogar eine Waffe. Oh, geil. Da brauche ich ja gar nicht mehr rausgehen. Also mit meinem Team in richtige Missionen. Das ist ja super. Hier, Universalklinge 2. Moment mal. Eine bekommen habe. Entschuldigung. Da habe ich wohl ein Gespräch ein bisschen harsch unterbrochen. Also das ist hier 275 Schaden und das macht immerhin 311. Ja gut, wenn das besser ist, sorry, aber... It's all been so hectic, but I'm sure things will quiet down soon. Can't be worse than the Nexus. Na, quatscht ihr schön miteinander? Ryder. I should get back to things. Sounds good. Das ist ja, also das finde ich ja cool mit den Nebensachen, dass das so ineinander greift. Strike Team ready for deployment. Dann schicken wir die doch gleich mal auf Missionen. So, Moment, was haben wir hier? Also, die kann man, glaube ich, immer selber spielen, ne? Apex-Missionen, genau. Die kann man selber spielen und hier sieht man auch schon, was das bringt. Gold, silberne Belohnungen.
Mission Funds. Was? Da. Oh, dieser. Da brauchen wir ganz schön gute Teams hierfür, oder was? Ersatzteam schicken? Keine Chance. Ersatzteam schicken? Schon knapp. Muss ich wahrscheinlich warten, bis ich mal wieder Truppen finde, die denen da auch eine Chance besteht, dass sie es schaffen. Ohne 50-50 Chance hier unten, die können wir ruhig mal eingehen. Komm. Abmarsch, Leute. Abmarsch. 44% Chance, das ist mir too risky, I say. Hier brauchen wir jetzt 80 von denen, um noch ein weiteres Team hoch zu pushen. Belohnung haben wir jetzt hier nicht weiter. Multiplayer schauen wir mal, wenn wir da ein bisschen weiter sind. Hier ist noch ein Terminal, vielleicht kann man damit später irgendwas noch machen. Nice place you found. Clean air, plants, helps me think. Something on your mind? Maybe. What the hell was that? I know that look. It's just my biotics reacting to all this. I don't normally lose it like that. A huntress should have better control. Huntress? Another term for an Asari commando. I was one, before the initiative. Some things stick, though. Like losing the old man. How does a human soldier get to serve with Asari? Prove your biotics can rip an APC apart, and people get nervous. Funny that. The Alliance found me a cross-species military initiative in a hurry. Sent me to Thessia to serve with the Huntress unit. One of the few places where my powers were welcomed. Your father made another one. There's a lot of loss going around. Dad, the Golden Worlds. A friend and mentor who trained you to be a Pathfinder. I prepped for years as your father's second. Then he chooses you? An untrained Pathfinder and all this mess to fix? The hell was he thinking? Is this going to be a problem, Cora? I don't want a rival. Just answers. It's done. Best I can do now is be your second. Keep your father's mission alive. Then maybe we'll all get what we came out here for. Ich bin noch nicht sicher, ob ich gerne mit der flirten möchte oder mit der Pipi. Ich stehe so ein bisschen auf Asari, aber ich stehe auch auf blonde Frauen mit kurzen Haaren. Aber irgendwie so richtig. Nicht so richtig. So what brought you out to Andromeda? Biotics like this. Thinking like an Asari huntress. I never had a place. Best I could be was a useful freak. The initiative was meant to be different. Will be different if this mission succeeds. So I'm seeing it through. It's quiet in here. I can keep the plants watered while I work. First job, see if there's any news on the Asari Ark. If they made it, we could use some Asari expertise. If you want to talk, I'll be here. Back again? What did you do while you were part of the Asari military? 4 years in a commando unit called Talane's Daughters. Part of the Council's cross-species military integration initiative. Your time defending Silva's expedition was probably more important. But we did good work. Peacekeeping is a full-time job, even in Asari space. What was your commando unit like? Janae and I were the youngsters. Tethys was our old lady sniper. Kalia patched us up, and Valenza prayed between firefights. Our CO, Nasira, led us all over the Athena Nebula and beyond. A huntress's work is never done. Who'd pick a fight with the most powerful species in the galaxy? Themselves, usually. Terrorists, cults, rogue Ardat Yakshi, people demanding a withdrawal from the Citadel. The Asari were spacefaring when our Roman Empire was new. Didn't fix all their problems. Sometimes you need commandos for that. You were in the Alliance before you became a huntress, right? What made you join up? My biotics.
I was still living on my parents' cargo freighter when they manifested. Untrained biotic power on a starship means accidents, but we couldn't afford a tutor. The Alliance had implants, the training, everything. Old history now. Your turn. Remind me why you came to Andromeda. The Prothean digs woke us up to how much we don't know, and to what humanity's next leap might be. Then Dad's career collapsed. His AI research made him too toxic. I heard. Must have changed everything for your family. We needed to start over somewhere new. Together. Or as together as we could. So, Andromeda. None of you writers ever think small, do you? Did you come out here with anyone? Maybe someone you served with? I had my fun on shore leave. Nothing serious, though. Asari huntresses figure things out, but I was there for soldiering, not romance. Does that mean fraternization is okay for Asari commandos? It'll happen, but usually only for one deployment. Asari don't usually stay with each other long term. After your 500th birthday, you learn some self-control. After 4 years with Asari commandos, he must have some great war stories. Nasira assassinated a Krogan warlord with a pack of playing cards once. A pack of cards? Choking hazard, apparently. Wow. Geil. See you later, Cora. I'll be here. Ja, dann haben wir ja doch noch ein paar Gespräche hier zu führen und ich würde mal sagen, die anderen machen wir dann in der nächsten Folge. Also bis dann, ciao.